omwanchwa omotegereri na oyo toligeretie negenire ng'a gwaseseniwe na kwagenderera koba amo naintwe ase chingaki echi bono mambia mobaso gose maragoba ekero togokwanera egento gekorokwa ogosaba eke na egento gekogera ng'a buna bono ekero ogokwana rituko eri ria amasabo ntagete gokwana ng'a ekero ogochaka na omonene chingaki chinyinge ekero ogotebia omosani oo emechando yago nigo okomoeresa aria onsi agochandete ase omoyo erinde kwamotebia ng'a omochando ono ochagete iga eke naki kiabete goikera iga lakini tori komobisa kinde bono ase eng'encho obwate obwamate na omosani oyo igo bwegenete ng'a omosani oyo nagokonya naki gekogera okoegeka gochia ase aria ekero okogenda gomosaba nyasaye gose ogokwana nere ntagete kogotebia ng'a you must have a special relationship na nyasaye oo ekiagera abanto abange igo bagoteba ng'a kero kende ng'a saba noewe lakini you have to make this relationship na nyasaye oo erinde anyare koba ogokoigwa ekero ndigeretie ekero ndigeretie buna mo ndigeretie koruga abwo yes igo ntagete gokoa ekebunga ekemo gioka erinde tonyare koba togokora rituko ria rero emereng'anio 15 ekebungo kia 29 Proverbs 15:29 egoteba ng'a the Lord is far from the wicked but he hears the prayers of the righteous nyasaye igarare kurwa ase abagogokora amabe korende igakoigwa amasabo ya abanyaborunge bono nere ase egeto ya rituko ria rero naki okoba omonyaborunge rosia obwamate na Yesu erinde akoboye oboronge bwaye oire oboronge bwaye bobe oboronge bwao igo nyasaye niga arare na bari bagokora amabe nasimachi ogoteba ng'a nyasaye ngong'igwara amasabo igo ngomosaba onyigwa yes onye kora omokori amabe amasaba ao niga arokorageriwa gochia ase nyasaye in fact buna nachaka goteba ng'a nochi otebia omonto ng'a nkonye onye mori mosani nere onye tobwati bwamate nere omonto oyio iga agokorigereria oteba ng'a noigwete omochando onyarebe omonto obwebisa korwa ase ore bono onye gotagete ogokonywa bwabene kegima chiera omosani oime omoere ase kera egento omosani oime aise koba nyasaye igo okomoerera onsi pi ekiara kwarosirie obwamate nere rituko ria rero ansa na bwana rituko ngoteba ng'a chaka na omonene intagete kogosiegeta ng'a rosia nkobwamate bwabene na nyasaye ekiagera onye kogokora amabe tobaisa kweng'aina ng'a nyasaye gakoigwa amasabo akera oyomo yaya amaiso aye obosio bwaye amate aye niga arare na omokori amabe nabo koigure lakini omonto omonyaborunge nyasaye niga aramonaya igo nare kokoboria ng'a rituko eri ekero togochaka ekero okomoboria omonene rosia obwamate bwabene kegima ine eseason eye yagerire kwarosirie obwamate na nyasaye nigo okogechiwa bwaira nigo okonyora ng'a obegete obwombochu igo obwate ebirengereri ebibe ase enkoro yao bono korwa ase estudio rituko ria rero igo nare gokoganiria rituko rigiya lakini rituko rigiya oraritware onye kobwata amagania amaya ase enkoro yao ankio ninkwanera igoro ya abanto bakobanga obobe ase obotuko bwakia erinde ekero bogokia mambia baikerania obobe obwo tomocha koba amo naintwe bono tiga nkobwata okero ogotera gogoteba ng'a unapoomba na heroes of faith bagoteba ng'a Mungu huyajibu maombi next online genderera gotegerera abagusia Global Radio.